semua, jumpa lagi sama kita di YouTube channel kita tentang kerempongan hidup di Australia, tepatnya di Sydney, dengan 4 anak yang super adorable. Ya, pantengin terus channel kita, and make sure don't forget to like, comment, and subscribe. Halo, selamat pagi semuanya. Udah hampir jam 10 di sini. Selamat weekend, selamat Sabtu pagi dari kita di Sydney. Ini ya. Lizzie, can you say selamat pagi semua? Selamat pagi sayang-sayangku. Lizzie ini lagi irritable banget karena dia lagi panas, demam, batuk, dan ingusnya parah banget. Ini lagi musim banget ya guys ya. Pokoknya luar biasa deh. Harusnya dia okay. Oh, the end. Harusnya Lizzie nih jamnya renang, tapi kali ini nggak renang karena demam dan nunggu jam dokter, ketemu dokter di jam 12.40 siang nanti. Yang pergi renang pagi ini si kembar Jacob sama Jemaila aja, diantar Hans dan Yayang, that's all. So ya, semalam nih Lizzie datang ke kamar saya, tidur di samping saya jam 1.20 dengan panas, demam tinggi banget, plus batuk, pilek parah banget. Tanpa disadari itu kayaknya cepet banget ya, langsung nular ke saya, berasa banget. What is it done? Really hot? No, turn it off. Oh, turn it off. Do you want to say bye-bye to everyone? Bye-bye everyone. Nah, saya mau turn off dulu ya, karena Lizzie lagi sensi banget. Tapi anyway, saya ada batuk nih, tenggorokannya sakit, mulai batuk, pilek juga, pala udah pusing. Anissa juga pagi ini, si Yayang. No, turn it off. Please, share hal yang sama, laporan. Turn it off. Kayaknya virus dari Lizzie. Nah, No, turn it off. oke, say bye-bye everyone. Blow kiss. Nah anyway guys, intinya setelah winter kan udah selesai nih, sekarang baru masuk spring, minggu pertama. Kirain udah selesai ya, ternyata parah, masih parah. Nah, kita kan berusahanya nggak minum obat ya, jadi sekarang saya, what is this? Apple, well done. Saya mau bikin wedang buat kita yang dewasa diminum. Jadi mudah-mudahan dengan wedang itu kita bisa terhindar dari sakit ya. Anyway, sayangku semuanya, ini wedang yang mau saya bikin dari jahe. Kita potong sedikit aja sih ya, kira-kira. Well done. Oh, Lizzie ini lagi seneng nulis-nulis di tangan. Segini nih, 5 cm kali ya, 5 cm atau 3 cm deh, segitulah kira-kira. Denger kan? Batuknya parah banget. Jadi kita berharap dengan ini yang gede-gede bisa terhindar lah dari sakit. Nah, karena saya mau bikinnya banyak ya, kayaknya saya mau tambahin lagi deh jahenya. Mommy is peeling off the ginger, cause mommy going to make a drink. Terus ada lemon saya pakainya karena metiknya cuman ini tadi, yang besar dan yang kecil. Nah, saya biasanya iris-iris ya. Terus begitu mau dimasukin panci agak diperes, jadi yang pahit dari kulitnya itu masuk juga. Terus saya pakai serai 1 batang karena cuma ada 1 batang. Kadang-kadang saya bikin 2 batang. Karena serai itu enak banget kan, wanginya seger. Nah, yang terakhir saya pakai cengkeh.
Kayaknya jangan banyak-banyak guys, karena nanti kayaknya kalau kebanyakan tuh pusing. Saya ambil 4 batang aja. Ya, serai. One by one. What is that? Ginger. Put the ginger in, masukin gingernya ya. And then what is this? Jahe itu tadi. The one is lemongrass, serai. Put all serai in. Well done, Lizzie. Can you say lemongrass? Lemongrass. Then we need to put the clove in, cengkeh. One by one, please. Well done. And then the last will be this one, Bab. What is this? What is that? Lemon. Well done. Yeah. Splash ya. Okay. Gentle, so it's not going to splash. Gentle. Well done. Pelan-pelan ya guys. Masukin semua satu-satu. Nah, ini dia nih. Oke, thank you Lizzie. Thank you darling, thank you for helping me. Nah, ini dia guys, kalau semua udah masuk, kita rebus sampai mendidih. Dan kalau sudah mendidih, agak diemin aja, agak lama mendidih ya, biar nyatu. Nah, ini dia sayangku semuanya. Udah mendidih. Biasanya saya kalau udah mendidih gini nggak langsung saya matiin, tapi kecilin aja apinya, diemin sampai 5 atau 10 menit. Jadi dia bener-bener larut banget semua rempah-rempahnya. Nah, nanti saya campur sama air, jadi setengah-setengah gitu. Enak deh. Nah, ini dia guys. Kalau kita di Indo kayak ini ya, bajigur gitu deh, atau sekuteng. Saya pakai madunya Manuka honey segini aja, 1 sendok kecil, 1 sendok teh ya kita bilangnya ya. Kalau udah gitu diaduk. Ini berbusa tadi karena saya pakai madu yang sisa terakhir tadi saya kocokin air panas. Air panasnya dari air rebusan tadi, rebusan rempah-rempah, jadi berbusa, agak-agak dramatis ya. So yeah guys, ini udah jadi wedang yang dibikin, yang seriously berguna banget, berfungsi banget buat daya tahan tubuh selama musim penghujan kalau di Indo. Dan selama musim winter sama musim kayak gini nih, spring kayak gini, pokoknya intinya pancaroba deh minum ini. Mudah-mudahan bermanfaat ya. Tapi yang pasti serius, setiap saya habis minum ini, saya biasanya kalau bikin ini bisa untuk 2-3 hari. Gejala-gejala batuk, pilek udah mulai datang, completely pergi. Jadi selamat mencoba guys. See you guys next time in the next video. Bye bye.